Hola, hoy le hablaré sobre la auscultación de la Universidad Nacional Autónoma de Honduras, que es presentado por la estudiante de licenciatura en enfermería Claudia Stephanie Chirino Salgado con su número de cuenta 2015-1672. Pues hablaremos qué es la auscultación. Es la exploración de los sonidos que se producen en el interior de un organismo humano o animal, especialmente en la cavidad torácica y abdominal, mediante los instrumentos adecuados o sin ellos. Vamos a hablar también sobre el estetoscopio, también llamado fonendoscopio. Este es el aparato acústico utilizado para oír los sonidos internos al cuerpo humano. Con él vamos a realizar el examen físico de auscultación. Por lo general, es usado en la auscultación de ruidos cardíacos o ruidos respiratorios. Los focos de auscultación tradicional, los que son auscultados son el aórtico, el pulmonar, el aórtico accesorio, el tricúspide y el mitral. Estos serán los que se van a ocultar y a continuación vamos a realizar y a mostrar cómo realizar la auscultación. Iniciaremos colocándonos el estetoscopio, con lo cual vamos a empezar a ocultar con el diafragma apretándolo firmemente sobre el pecho, con lo cual nos facilitará la auscultación de los ruidos cardíacos de alta frecuencia, sonido 1 y sonido 2. Así vamos a iniciar con el foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho, al nivel del borde esternal. Fijarse bien en el ritmo y frecuencia cardíaca, así como en la identificación del primer sonido. El primer sonido representa cierre de mitral y tricúspide y el segundo sonido representa cierre aórtico y pulmonar. Luego pasaremos al segundo espacio intercostal izquierdo, al foco pulmonar. Le pediremos al paciente que respire profundamente, porque así podemos apreciar el doblamiento fisiológico del segundo sonido, lo cual en este foco se identifica mejor. Así continuamos hacia abajo por el borde esternal izquierdo hasta el tercer espacio intercostal, el foco aórtico accesorio. El cuarto foco tricúspide y así finalmente el quinto espacio al nivel de la línea media clavicular, el foco mitral. Así vamos a darle vuelta a la campana y vamos a ocultar el foco mitral, el foco tricúspide y el foco aórtico accesorio. Continuamos con la auscultación pulmonar, iniciando por las bases pulmonares y terminando en las vértices.
Muchas gracias por la atención. Espero les sirva de ayuda este video.